Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Bugün başlıktan anlayacağınız gibi bugün sizlerle beraber bir slime yapacağız. Ama ne renk yapacağımı şu anlık karar veremedim. Çünkü yanımda bir sürü akrilik boya var ve hangi renk yapacağımı şu anlık karar veremiyorum. Hemen slime'ımızı yapmaya başlayalım. Ama ondan öncesinde malzemelerimizi tanıyalım. Boyalar, el kremi, tutkal, şampuan, borakslı su ve son olarak slime'ımızı yapmak için bir tane kap ve karıştırmak için bir tane kaşık. Hadi hemen başlayalım. Öncelikle tutkalımızı dökelim. Tamamını dökmeyeceğim. Bunun açılması birazcık zor oluyor. Ben bunu açıp geleyim. Bu arada arkadaşlar fiyatını soran olursa bu tutkalın fiyatı 2 TL idi. Sizler de kırtasiyelerden rahatlıkla bulabilirsiniz. Şurayı da açalım. Yarısını dökeceğim. Arkadaşlar ben vazgeçtim. Tamamını döküyorum. Daha büyük bir slime yapmak istiyorum çünkü. Şimdi ben bunun dibindekini boşaltayım. Şimdi biraz şampuanımdan dökeceğim. Arkadaşlar bu şampuan hologramlı olduğu için bunu tercih ettim. Şampuanımı da döktüm. Şimdi sıra boyada. Boyaya karar verdim. Sarı bir renkte yapacağım. Hemen boyamdan da bir parça alıyorum. Rengi çok güzel. Şöyle. Biraz fazla oldu. Şimdi bunu da döküyorum. Şimdi karıştırıyoruz. Bu şekilde bir sarı oldu. İyice boyayı yedirelim. Şimdi de bir parça kremimden dökeceğim. Yeterli, birazcık döktüm. Şimdi karıştırıyorum. Tüm malzemelerimizi döktüğümüze göre o zaman sıra borakslı suda. Azar azar dökmeye başlıyorum. Şöyle. Arkadaşlar açıkçası ben sizi sıkmak istemiyorum. Bu yüzden slime yapıp hemen geliyorum. Arkadaşlar slime yapıp geldim. Bu biliyorsunuz ki bu kadar az değildi. Çünkü yani bu aslında çoktu. Şu an azaldı. Çünkü bir parçasını bu kutunun içine koydum. Bir arkadaşım var. Arkadaşım slime'ları çok seviyor ve ona hediye edeceğim bu slime'ımı. Şimdi bu slime'la oynayalım. Rengi çok güzel oldu. Umarım bu videoda yapmış olduğum slime'ı beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı unutmayın ve videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Hoşça kalın.